welcome back to my channel. So hari ini aku mau buat crazy squishy text. So without further ado, let's get started. Pertanyaan pertama, squish yang nggak boleh orang squish. Nih, karena ini rare banget, jadi aku pilih ini. Utamanya ini karena ini rare gitu, dan ini soft tapi nggak terlalu slow, jadi kan nggak matre kata Ica, jadi aku jaga deh. Pertanyaan kedua, squish yang selalu dibawa ke sekolah. Dulu aku sering bawa ini waktu dulu kelas 1 kan, aku kan naik kelas 2 dan waktu itu aku kelas 1 selalu bawa ini walaupun ujian gitu, bawa ini. Dan hari ini aku udah kelas 2 tapi masih libur gitu. It's okay. Next itu squishy yang menurut kalian manis. Apple. Ini Sangki Alan, bayi Sangki Alan. Makanya manisnya itu Sangki Alan. Sangki Alan Golden Apple atau Sangki Alan Apple. Dari Sangki Alan Apple atau Golden. Ada sih yang merah hijau gitu. Atau ini scented-nya enak. Dan ini original packaging-nya. Cute banget. Ini katanya donut. Ini license karena ini ada packaging-nya. Ini license-nya by Sangki Alan. Kita masukin dulu. Next itu squishy yang rare. Bentar. Yang rare. Aku kan udah bilang ini sama berarti itu rare gitu. Ya. Di sini jarang sih yang jual ini. Ini nggak ada yang jual ini sekarang. Dan ya, kalau yang jual ini sih masih ada sih, cuman yang dikit banget. Next itu kalau bisa buat squishy, pengen buat apa? Punimaru Super Jumbo Pancake. Aku pengen banget buat itu. Yang namanya, yang itu, yang blueberry dan sebenarnya yang enak. Next itu squishy bentuk binatang. Ini satu-satunya squishy yang bentuk binatang aku, masih banyak tapi yang lain ada di atas, kamar atas. Di sini aku di kamar bawah, aku masih di kamar atas karena sempit, itu gelap, jadi di kamar bawahnya. Next itu file DIY squishy yang nggak ada. Next squishy yang sering di squishy yang sering saudara squish. Ini itu ini kali ya, sampai di itu kali, karena terus squishy kelima aku, saudara aku satu. Banyak sih yang terutama yang license itu. Next itu my biru kok merah gitu. Next itu squishy yang kelihatannya mau dimakan. Ini kan roti ya, roti panjang. Nggak ada kan roti sepanjang ini. Ini tuh kayak berapa ya? 1, 2, 3 jengkal. Aku takut. Dan apel, aku tuh pengen banget makan apel. Aku pengen makan apel. Terus aku pengen makan ini. Aku pengen makan burger. Aku banyak lah pokoknya yang pengen aku makan.
ada my piping. So. Aku kesini. Oke, aku ke situ. Next pertanyaan. Pertanyaan terakhir, squishy yang dikasih. Bibi ada. Nah, itu dikasih mana ya? Oh, ini. Enggak sih ya, dikasih Mamski X Mami. Ada dua. Terus ada dua sih mini donatnya itu. Oh ini ya. Sama ini ya dikasih Mami. Mas, ini dikasih Mami. Dua ini dikasih Mami. Thank you for watching this video. Videonya jangan lupa di like atau big video up thumbs up and subscribe to my channel. So bye bye.